Makhora. Ncedile ufika. I finally figured it out ukwenzela umthi wangatyela. Yo, show me i-consequence. Eliyeza ke ulisebenzisa for 3 weeks uvuke ekuseni ululume uhlafune every day. Okay. Uyazi soze uphinde uhlambe uyawuhlamba after 3 weeks xa sewugqibe lo mthi. Yo. And uyazi naxa uyokaka awushidile kuthi kude kuphele eliyeza iveki zibe 3. Okay. Kanti rhudile because yawazi umrhudu utaka intlanzi. Hey, just don't shit. Yo, okay. Ina ke futhi hamba apha. Toodles. Okay, ngiyahamba. Wena Makhora ubuthe yanzi uphinda ndityela nengcambi yakho nansi ndisayitya andihlambi andishidile andithini. Yo, yes sis. What seems to be the problem? Mandikujongele. Yey, watshutu futheke. Hayi isutshisutu. Nditshise bani? Tshisa noba ngu-3. Ndicela ukujongela azaveza amathambo. Futheke kho amathambo bethena apha. Masihambe somkhangela. Ayi. Yo. In the name of Jesus, Nkosi yami ndidibene nenye ikhapuli ngasezirobhotsini. It's not make sure that yababona Nkosi yami abantu abadibene ngemali abafanelelanga du ayikhona. Ngoku wena uhlangana phi? Ungena phi? Akho Nkosi yababona abantu abazasithethisa. Ngoku uthi makuthweni xa kweze zakho izinto. Ungawe zakho nje. Abara tip yahlebisa. Hayi suka. Ngabanye abantwana. Hayi ke. In the name of Jesus, wena wezulu, wena wadala umhlaba nezulu. Hayi kodwa dasimolo umuntu madoda makathethe lena afunayo. Yintoni ubundibenga? Ufunani? Sisiza bayasivimba ngoku the whole night. Ngoku besicela singamadoda ubuyisele ezambambo awuzicaphule kuthi for bo. Hayi, akombambo nizazifumana. Xa nivinjwayo selana utywala amadoda. Molweni bhuti. Molo nawe sisi. Khawufaka inamba yakho apha. Ayisuka uzayithini inamba yami ungakananyana? Ingakananyana. Uzibona? Into anitshona ngapha Bani? umuntu udabe ngathi ucula umzwilile. Hey. Ikhuphe uyifake nenca. Uyivele bezansi, uyivela ngedla. Hayi bhuti zawulinga inamba yami yena. Samlufakela. Tobona magazini safa indlala. Ahlumi ihlasele. Bathini bakuthixi intoni kwethini? Asiye convocation mntakwethu. Hamba Makhora apha. Ilambile. Makhora masijike ngoba saba i-breakfast into endiyibonayo. Undibethe emlonyeni nam bendicinga loo nto masijike conversation. So sawuthini sibale andazi umntu uzozibonelwa makathini. Okay.